Bâdâ ngangghuy caèpon Bang Lengser. Iku, bisa obâ. Ka'dinto tengngen sadhâjâ manabi kalbur kèngkè. Èngghi kadhi napa kabhârrâ? Bang pengantian saluarga pagi-pagi ka'dinto ghântè. Alhamdulillah, paling sehat, Kè. Sehat, sehat, keluarga. Ka'dinto. Aduh. Alhamdulillah, terrang mangkèn è kantor nèka. Sobung sè rèsè ampon. Saka'dinto, Kè. Nèka masih bâdâ rekka' è bingkèng, dhika dilanjut, dhika ghun katemmo jhâ' sakejjhâ'. Saka'dinto, Kè. Dilanjut, Kè, ghântè. Oke, Bang pengantian cè' kama-kama. Mon ollè ngrassana tarèsna ghun bi' empèyan ghâruwa. Tanèng kelep, tanèng kelep, lakè pengantian. Lako cekka' neng ngen-angen, mon pon tarèsna. Èngghi ngèrèng sadhâjâ ajunan, aduh. Ngèrèng bingkèng, Bang pengantian. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, Kè Al-Barokah. Dâri Gending. Èngghi dâri Gending pasèra ka'dinto? Abdhina ta' tengngen ka'dinto. Pasèra ajunan Gending ghântè? Oh, èngghi, Kè Al-Barokah. Anu, mon terro tengngen, Kè Al-Barokah. Usaha rekam. Abu Nawas. Kè Al-Barokah. Dâri Abu Nawas. Aduh, èngghi Bang Abu Nawas, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi Bang Abu Nawas, saporana. Aduh, pajhât peddheng katon. Ka wajahnya lupa, manabi modhul, bur-cambur sareng sèra panjhennengngan. Ta' bisa, ta'. Ghi manabi kadhi Al-Barokah rèng jhâ' sèngson, bâk bâdâ ngomplongnga ta' bisa loppa rèng bâdâ ngomplongnga jhâ' sèngson. Mèk-mèkna. Gitu, Bang Abu Nawas. Mè' bersesuatu ka'dinto yang mulia ngèrèng èyatorè. Enten malè anu, Kè Al-Barokah. Malè tengngen ka modulasi ka'dissa', sowara-sowara sè ngèra'-nga', sè ngèr-ngèr. Mon nèng Ciparuk nèka enten, Kè Al-Barokah. Empèyan tengngen mon ka nèng Ciparuk ghi? Tengngen jhâ' sakèngnga manabi yang mulia Ciparuk jhâ' sakèngnga ghâruwa artis, sèra ghâruwa? Sèra itu? Sugiarto sèra ghâruwa? Sèra ghâruwa? Penyanyi ka'dissa'. Manabi ghânèka pon, anu, jhâ' mola ghâruwa bintang film modhul. Sekarang sudah akor sareng anu, sareng perang kata itu. John Bagus ka'dinto mangkèn ghântè. Èngghi, Kè Al-Barokah. Èngghi, anu, tamba anu, merdu ka'dissa'. Mon nèng Ciparuk nèka. Sampèyan terro enga' Iis Sugiarto napa? Enga' Iis Sugiarto, nèng Ciparuk. Mon nèng Indra nèka enga' nèng Irwan kassa', ra'-sèra' bhâsa. Rita Sugiarto, bhunten, Pak. Abu Nawas, Rita Sugiarto. Oke, kaloppaèn gitu, saporana. Enten bânnè kèng ongghuwân. Akadhi dhin Bang Faruk, udah. Modulasi itu. Sè cè' akhèr Bang Faruk cè' sakèng kèng ghun korang ajhâk mobil. Lagi mobil, cè' sakèng enga' lambâ' ghi' mengudara. Kèng lembu'an dinah anu Bang Faruk tajem. Adâ' sè bâdâ tamaketek, Mas Indra. Dhâddhi takè-tekan maso'aghi ka Indonesia. Bang, anu, Bang Munawir, kan, Di? Èngghi, èngghi, Kè Al-Barokah. Manabi Din Indra sampèyan tengngen, ghi? Sowara Indra kassa'. Kamu nèka boleh salam. Nèka Bang Munawir bânnè sampèyan rèya, ghi, Di, ta' jempè, Di, orèng. Dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas, ya, nèka. Waalaikumsalam, Mas, ya, nèka, enta. Terpantau, terpantau, yang bâdâ sepletan nèka. Terpantau, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mas nèka. Oke, oke, Angkasa Satu, Bungkil Angkasa Satu. Punten saè kèng korang semma' sakonè' ajunan. Rata kan barokah pèrèk ghânèka. Rata kan barokah dâ' bârâ' lao' ka'dinto. Bâdâ bungkan mè-romè gitu kadhi pajung, ya kasa barokah ghântè. Pon parèng onèng, è Bungkella Angkasa Dua Bersaudara, Kè Al-Barokah kèna. Oh, pas saè ketika itu, èngghi, saporana Yang Mulia. Angkasa Dua, èngghi, èngghi, Angkasa Dua. Kaloppaèn abdhina ka'dinto, Pak. Begitu saè ampon begitu nangkep. Konè sor nèka macem-macem, ghulâ ngobângè masjid ta' pekkan, nah. Pagghun sè konè nèka sè èyangghuy ngèwèrè ngèbâ mellè ka Toto'. Ampon, Kè, nyamana nèka, Kè. Dhâddhi cè' sangèng orèng abinè duwâ', ghuru. Pagghun ta' nèng dina sè Kè Barokah usah mellè, Mas. Ka'dinto yang Angkasa Dua ghântè. Boh, anu, bâdâ situasi ngodâ. Bâdâ situasi ngodâ. Èngghi, nèka Abang Samruddin napa nèka pon nyebbhut. Èngghi. Nyelonot pocong. Ah, mellèaghi kondisor sèdhân ghulâ, mangkè bâkal toto'. Ampon, pagghun ardinan sè towa. Adâ' nyalonot jâ, Kak. Itu, sè masoki jhenneng bân sè towa, ghi' ta' nèng dina, ka'dinto. Èngghi ngèrèng èyatorè è bingkèng polè. È bingkèng polè, "Assalamualaikum," mè' bâdâ sè kasokan maso' ghântè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, dâlem nèng apa sè orèng itu? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kaulâ ghi, ghâtè. Èngghi, èngghi. Pasèra ka'dinto? Sè towa, ghâtè. Oh, èngghi, èngghi. Punten, kaloppaè abdhina ka'dinto. Ajunan pasèra ghântè? Èngghi. Bâh, saè bagus. Begitu. Padâ saè. Ta' ojhân ka'dinto, ghântè. Punten, punten. Padâ saè ka'dinto kabhâr bagus. Sehat, nah, jembhâr, bhunga nèka bisa mokka'. Neggu' istirame ngongghu jhât lepan tèra' ka'dinto pèkkèran. Ka'dinto Yang Mulia, ka'dinto pasèra ka'dinto kaloppaè abdhina ghântè. Alhamdulillah. Syukurillah. Èngghi, sokkor dâ' ka Allah, manabi ampon padâ sehat. Saka'dinto, Kè Al-Barokah. Tobân ka lao', ghântè. Ka'dinto, ka'dinto? Tobân Sumenep ka lao'. Ka lao', sarogi, nompa' parao ka Gili Ghenteng, ghântè. Bang Dias ghi' pabâbâ. Yâ nanom kadhung modulasina ajunan. Biasa, ghi nèka ampon jam 5.09. Jam 5.09 nèka èpaghântè ka Bang Indra sareng abdhina ka'dinto. Abdhina ghi ngala', anu, arowa ta' saè manabi ta' kalèngghân. Ka'dinto Bang Indra atau Bang Faruk. Itu yang sesuai. Modulasi sesuai juga ta' penerimaan ta' anu, cè' ghulâ cè' penerimaan pon biasa. Cè' sakèng orèng ghuru di sèttong ghulâ nèka pon bânnya' bâbâjân sè tengngol pon. Ta' bisa enten, cè' pon sekadar maso' èkabhuto barokana. Mè' cèkan-cèkan ghi' èpaksa. Ka'dinto Bang Dias saputar ghântè. Èngghi. Èngghi. Saè manabi nyarè ghân-langghân, mè' pola bâdâ bisa langghân-langghân sareng anu, kan. Korkit. Èngghi kaator, Kè Al-Barokah. Pècet ghi' anom ghi' ta' towa. Tor sakalangkong. Assalamualaikum. Standby ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mana kadhi Al-Barokah nèka ta' neng tèngghâl. Èkabhuto barokana teka pon bânnya' dail sè tunggal. Begitu ngorèng Bang Indra ghi. Ta' mangorèngè rasa hormat, Bang Faruk, Bang Indra, itu. Yang modulasi sudah dinilai menteladani. Jadi si yang lain ngèrèng Bang Indra ghi, marèna ghulâ masa polè. Masa polè ghi' kerrong, kerrong ta' arè-marè kènto. Terro karidana Allah terros. Ngèrèng èyatorè kol 5 11 mennit, èyatorè Bang Indra. Lanjut, assalamualaikum, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Menika, anu, Kè Al-Barokah nèka mangonèng sadhâjâna ca-kanca sè pon termonitor. Manabi kol 5 lèbât 10 mennit, ka'dinto nyarè ghân-langghân. Terus kemudian bilâ kol 5 30 mennit ataupun 25 mennit, ka'dinto mongghâ corongan. Ataupun sapasti. Ngèrèng, Pak Samardin, dipergunakan. Weh, èlang Pak Samardin. Haji Faruk. Lanjut, Dra. Ko' mangkat, Dra. Kena aja, Dra. Ma' sowaran kena. Cè' mola, cè' mola nga' sowaran parabân. Ko' bâri' abâli ghellâ' bân, Dra. Entara ka Ahmad tokang ellas, wa. Pangara ko' mon terro ka dâjâ ngabâsaghinna, ghun. Mè' pola bâdâ. Bâdâ, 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 bâdâ. Bân. Mon pagi ghulâ sampè' kol 11, bâdâ è anu, bâdâ è bâri', bâdâ è Topotè, aèng mèra. Gati. Iyâ, wa, bân-abân ko'. Iyâ, wa, Ahmad apa ghâlâ lao' salèpan, buru ngabâli. Coba jârèya bân salami, Paku Bumi. Paku Bumi salamin, cè' nyamanna. Makana, Paku Bumi. Iyâ, Bang. Nyaot, Bang, ghântè. Adhu, Paku Bumi ongghu. Pantesan Pak Haji Faruk ngoca' Paku Bumi, tokang ngebbhurâ bumi. Ghântè. Iyâ, mon jhât, Bang. Begitu, jhâ' ko' mè' entar kon bâ'ân, Bang Haji Faruk, ko' noro' ajân ko' hibur, ra. Cè' Pak Haji Faruk. Odi' samajâ pèra'. Begitu dan demikian. Ganti. Iyâ, Bang. Begitu abit atau mau, Bang, ya? Bang Haji Faruk, abit atau mau kerong. Begitu, duh, Aji Bang, kancana engko', Bang. Molè ghi' naksèyan lambâ' ro, Bang. Rojori. Itu yang perlu diteladani, itu Pak Haji Faruk itu. Usahanya mulai merintis dari kecil, dari naksi, dari lako sabhârâng pokoknya, sampai setia jadi pengusaha besar. Itu yang perlu diteladani. Contoh, perlu dicontoh. Jadi, semua pekerjaan itu tak perlu dus-todus, apa pun èkalako, sè penting halal. Saka'dinto, Pak Haji, Pak Haji Mangkubumi. Iyâ, Bang. Iyâ, mon itu, Jat, Bang. Begitu. Iyâ, mon itu, ya Allah, bi' orèng neng lorong, èsoro moghâ sakan, lè bongghâ ini. Begitu, Bang. Ila, Bang In. Kelangkong mani. Rebu'an penumpang. Gitu, saudaraku yang di sana, di sini perancak monitor. Ganti. Baik, Pak Haji Sultan, sè bâdâ perancak mator sakalangkong atas arobuwâèpon è pagi mangkèn. Semoga ajunan tor jhughânan keluarga parèng sehat walafiat pada pagi mangkèn, sehingga seterusnya bisa melaksanakan apapun ibadah ka sè kobâsa tentunya. Ngèrèng è bingkingnga Pak Haji. Ji Sultan. Mè' bâdâ polè, ghântè. Èngghi, ngèrèng pasèra ka'dinto. Ta' adhâbu. Begitu, Bang Omat. Yâ, enḍâ', jhâreng bânnè nada FM ini, ya, caca, begitu. Adâ' ngangghuy kar-karan pèra'. Sèng bânnè enga' Pak Ji Paruk, bânnya' pasaodhâ. Begitu. Boh, sapa ta' ngangghuy kar-karan? Sapa ta' ngangghuy kar-karan ini? Adhu, jhâr. Sè penting kan bisa èkèdhing bân masyarakat, utamanya masyarakat Lenteng Bârâ' ngèdhing dhân ghulâ ka'dinto. Ghântè. Adhu, jhâr, enḍâ' kèya. Begitu dan demikian, sè penting la bisa berkomunikasi dan bermodulasi. Itu pun lebih dari cukup buat saya. Saka'dinto, ghântè. Iyâ, mon Mamat parcajâ. Bâ'ân ta' parcajâ, yâ, Bang? Enḍâ' kènè'. Apa jâ' mesin kènè' nè? Mesin kènè', non saya, saya sabâ'. Begitu bânnè mesin tajâ. Saka'dinto, Bang Mamat, ghântè. Kan bânnè 12 pika. Lè nyaman la sowarana Pak Ji Paruk rè. Jhâ' mola rèng binè' ra, jhâ' mola rèng binè' saporana, Pak Ji. Ollè lètèr sowara ghântè. Iyâ, jhâ' rèng jârèya Mamat kènè' co-koco bân ngoca' kar-karan sapa sè parcajâ jhâ' kar-karan, iyâ kar-karan kèng bâdâ sothokanna. Ta' budhu apa bâdâ kar-karan ngajhi yâ monyè, mon nyocol polosna. Caca bân Indra jârèya. Ebbo, ta' parcajâ. Begitu. Karan ya, kayak rosak bâri'. Itu Desiwan, yang kuwi abit ghâllu kuwi nyanyian. Kan kuwi hik malolo. Temmo rosak. Rèki bukan Pak Lengser, alhamdulillah. Iyâ, cè' rèng mon bâ'ân jârèya ta' nèng no-anu, Dra. Kadhâ' emma ra dâpa'. Cè' rèng ka tatangghâ dâpa', la toma pè'-nyolpè'. Bânnè nyolpè', Pak Ji. Cè' tang pamaca'an ke sana itu. Kebetulan kan anu, cocok ka pèkkèran itu. Iki, bân saya malolo, ghântè. Ghântè. Pas langsung ka bâbâ kadhâ'. Oh, cè' rèng pèntona tutup. Dâ' roma sè ambuwâ. Dâ' sandal maso'. Biasanya bâdâ sandal, dâ' duwâ', du pasang misalnya itu ya luar. Dâ' sakalè. Ya, burung sè ambuwâ bân binè. Bâri' sangghu mattona bâ'ân, Lè'. Ma' jhâlân nyangko'. Ko' teppa' dârâjâ. Mangkana bânnè, sè tolè'è. Iyâ, lanjut, Lè'. Ko' ghi' anu, ya, nyetella mesin, ya, marèn malè nyaman reli, lè ta' anu-anu. Lanjut. Mesin ghi' bisa setel, cè' bilâ cèlokaghi, cepencet, dâpa' amonyè. Ma' bânnya' alasan, ngèrèng lanjut ghâllu. Sampèyan kalè salamin Pak Semordin, kerrong ka sampèyan nèko. Kèng ta' nemmo alasan. Tambâ'aghi al-barokah. Malè rammè ghâllu cacèghân rèng-orèng. Lanjut, Bân Pa' Samruddin, bân Pa' anu, bân Pakubumi. Bâdâ anu pangantèyan, iyâ. Mon pangantèyan satèya ongghu neng Tello' Patoddong. Ghi' lagghu la bâdâ. Lanjut. Aghâbây alasan malolo, jhâ' rèng sè èco-kocowa orèng la padâ ano. Kita la speaker masjid barang. Ki, ama, pangantèyan, kanti. Èngghi, Pak Indra. Ghânèka pon èraona Kè Albarokah, pon. Pon, anu, ghânèka pon anu mesin, ghi, ampon. Saka'dinto Pak Haji Faruk, Pak Indra ghâdhi. Jâr mangkana jhâ' serrèng-serrèng, anu, akanca Albarokah. Pènter aghâbây alasan. Dhâddhi, sabârâng sè ta' anu, ha. Jhâ' ngoco' adâ' kan. Aghâbây alasan, ghu-lagghu. Begitu, tapi ta' masalah, serrèng, anu, arè-arè ongghu. Cuman mon karo arèli mesin, apa nyaman mon arèli anu kan tinggal pencet. Tak ada masalah itu. Oh, loudspeaker colokaghi ka kontak mesinna. Oh. La asubuhu bâdâ. Di Albarokah anolar. Oh, nèka Pak Subur pon, anu pon, nyelpi pon. Èngghi Albarokah manolar, èngghi Pak Indra, nèka bâdâ Pak Subur mè' pola maso' ka'dinto. Jika dilanjut, cuman bergabung dâ' nèka ghâdhi. Roger, mon ta' kalèro nè Pak Subur nè, tatangghân ghulâ, ghântè. Rè, ta' onèng ghulâ, jhân ngendengan, enga' Pak Subur. Èngghi pon, tinggal dilanjut nèka, anu, nèser, mè' parlo ghâdhi. Subur ghi' amèmpè, amèmpè binè tatello', Pak Subur. Kona Arjun ngecethot. Tepidut. Itu. Iqbal, mana tar Iqbal? Iya, iya, korek. Itu Iqbal bânnè Pak Subur. Pak Subur kan mèmpè binè tello' jhân anu, Arjun. Arjun Moncè' gitu. Pak Subur Arjun Rombiyah. Itu, Pak, penggantian. Nèka bâdâ anu lanjut bân Mas Iqbal. Bagi-bagi tugas saka'dinto. Kaulâ monitor. Assalamualaikum, Pak, penggantian. Èngghi, penggantian ka'dinto. Pak Iqbal korek. Korek. Sulit terima Iqbal, ya. Tenan, bhâghus, Pak, ka'dinto bersè. Anèka. Sobung seng-resseng, sobung bersè, so adâ' anu modulasin panjhennengngan ghâdhi. Èngghi, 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 Pak, penggantian. Pangghi polè malemma pangghi. Pangghi neng napa ghi malemma? Neng empa', 8.30 malemma ghi? Palèng 8.15 ngara ghâdhi. 8.15. Oke, oke. Udah aku anten elekel malem kènè' ghi. Mon samangkèn anu ghi, biyasa ghi. Ghi rajâ mangkèn sabhunten santa' ka'dinto. Bhâghus bersè kasar ghi. Ghi, ghi, jhâ' nèka kar-karan ghi kaulâ sè nyakowi. Kar-karan mon sè malem kassa' oikom, cèna'an. Begitu kèng emmik kassa' ta' patè pekka, usaha tekket ka bibir kassa' usaha nangkep anu kolèn ka sabâddhâna. Oh, ta' ngangghuy stramik panjhennengngan, ghâdhi. Enten anu mon sè malem kassa' ta' mangghi kaulâ nyarè stramik. Bâdâ stramik ka kar-karan ta' akor torè anu na kassa' cocok kassa'. Anu, èdhân kaulâ ngangghuy stramik nèka anu. Ghâbây dhibi' ka'dinto anu. Macoro'è kaulâ bânnè kaulâ. Bânnè anu. Bânnè bâdâ la toko. Nyoro ka Pak Irwan ghâdhi. È kamma Pak Irwan anu? Pak Irwan Rombi ghi? Èngghi apolong sareng Pak Aka ka'dissa' è lao', è lao' dhân kaulâ, è lao' dhân kaulâ. Mon so Rombi ka'dissa'. Apolong bân anu kassa'. Pak Aka di tèmor Pak Aka ghâdhi. Oke, oke. Begitu. Cè' bâdâ nèka mon sè anu kassa'. Mon angghuy kar-karan nèka kentatan kassa' anona kabel sè kerja diker. Tè pasang ta' akor tadi anu kassa', sangset kassa'. Ghi' ta' bisa pagghun tang aku ya aslina kassa' ya pesawat kassa' bidhi beccè' kassa'. Èngghi, èngghi, mungkin usaha ngarangaghi gini. Napa jhâ' rèng sakejjhâ', anu, paèrowana ghâbây mon dhi' dân ghulâ katon napa 2 jhâm lastarè ngarang ghi. Anu ghi napa pagghun mon penerimaan kassa' mon è pesawat ghi bânnè langsung bân penerimaanna kassa'. È pesawat pagghun. Dhi' ghulâ, cèng dhi' ghulâ anu nèka, napa? Cèna dhi' ghulâ, lèma' èran ghi. Èngghi, èngghi. Èngghi, makasih kaulâ sè malem, makasih jhât kancènaan wa ikom, kassa'. Karna nèka kan kar-karan sè kona nèka, dhi' ghulâ sè angghuy nèka. Oh, sè èngghi nèka sobung anu, Extra Mik, ka. Napa sè malem, ghi? Sè malem mon nèka ngangghuy Extra Mik nèka. Sè malem kassa' sè ta' nemmo akoran, anu nèka kassa'. Extra Mik kassa'. Coppa, coppa palèng bâdhi, anu, napa? Anu, kan, Pak Iban. Coppa palèng kan iki? Èngghi, èngghi, coppa sè maksod. Kassa' kan dhâ-duwâ' kassa'. Mon kassa' Extra Mik sè ghulâ kennèng bân penerimaanna kassa'. Begitu. Dhâddhi kan kennèng sèttong penerimaan, sèttong pengiriman kassa' takol kassa' cocok ya. Èngghi, manabi dhi' dân ghulâ sè kalèma' èran nèka èkettok, sè bisa akor. Coba padâ-padâ sabâbâ nèka mo, anu, sarajâna kèng kettok, sarajâ. Taonè, èpanapa èkèkèr taonè bisa maso' nè. Kettokan sarajâ ghi. Èngghi, èngghi, èngghi. Mator sakalangkong, Pak Panggantian, nèka bânnya' wor-calower, mè' bâdâ ca-kanca sè maso'. Ngèrèng lanjut ghi, Iqbal sè tèmbhâi. Èngghi, èngghi, èngghi. Sakalangkong, Pak Indra. Sakalangkong, dilanjut. Assalamualaikum. Mas Iqbal, tor jhughânan Bapak Panggantian, mator sakalangkong. Mangkèn jam 27 menit berlalu dari jam 5 pagi. Ngèrèng sè bhâdhi menjalin silaturahim sebelum absensi dimulai oleh Mas Firman. Kita pergunakan untuk berinteraksi dan bermodulasi dan bagi salam. Sè ka'dinto ngèrèng. Assalamualaikum, Mas Indra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Kè, nganti. Wajar, mohon direpot, Mas Indra. Kekuatan pancaran sè dân ghulâ ka'dinto sampè' saponapa? Ghântè. Rajâ, bâdâ bânnya' penurunan mangkèn. Biyasana 60. Mangkèn nèka 57, 59 kadhâng, Kè. Itu korè'. Èngghi. Napa antena obâ, napa kadhi napa, Kè? Pola itu, pola, pola. Dari faktor anten gitu. Begitu untuk Mas Indra, èngghi. Tapè manabi anu, modulasi kadhi ponapa ghântè? Manabi modulasi sangat jelas, jelas. Biyasana nèka sampèyan ta' agoyang bilâ mangkèn, anu, bilâ adhâbu kassa' toron, toron ka 59, kadhâng 57, kan. Oh, rèk èngghi. Dhâri ponapa biyasana èngghi manabi kadhi ka'dinto ghântè? Rajâ korang prèksa dân kaulâ. Nèka sè onèng Firman sareng Pancung, Mas Sugedeng, Pak Toto biyasana sè onèng. Rèk èngghi Mas Indra, mator sakalangkong, sakadhâr agabung sabellunna absen. Sambi cek-ricek perangkat. Ghi ngèrèng dilanjut sareng rekan-rekan sè laèn. Dan kaulâ standby monitor, mator sakalangkong untuk Mas Indra ngèrèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Kyamar mator sakalangkong atas hadirèpon è pagi mangkèn. Semoga dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ tetep istiqomah mengikuti Qauliyah 371. Ka'dinto ghi ngèrèng èbingkènga Kyamar, bâdâ polè yang ingin berbagi salam. Dhi kaulâ dhâri Macanapa. Gunakan sebelum absensi dimulai, Mangkèn 30 menit berlalu dari jam 5 pagi. Monggo. Di ghulâ dari mesen apa? Kadhi napa kabhârèpon padâ saèan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mangkèn ghi. Èngghi, alhamdulillah padâ saèan sareng pasèra ka'dinto polana pas, anu, rajâ kadhi. Kaulâ, Pak Indra. Kamandano, Mas Indra, mau ricek-ricek modulasi kadhi napa terma panjhennengngan ka'dinto dhâri Kamandano. Begitu? Ada wajar. Oh, tarètan dhibi'. Wah, sabidhâk. Pancaran bagus. Jhân Al-Barokah karena kita lokal. Demikian juga modulasi sudah menggelegar, artinya pada kualitas vokal itu bass medium treble-nya kempel walaupun tidak pakai aksesoris ya. Itu Mas Kamandano, è tèmorra saya, ganti. Assalamualaikum, Mas Indra. Ini boleh terima sana apa, Mas Indra? Akun saè, 60. Sè ngapon tatangghâ. Èngghi saka'dinto ghi ngèrèng sè mèdhi mènè ka bâdâ sè ngacelowar bingkèng. Sèra ka'dinto sè ngacelowar? Abdhina dhâri masa ponapa, ka'dinto? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Ta' bisa nembusna ghulâ ka, masalah ghulâ Kamandano nèka lokal. Èngghi, waalaikumsalam, ganti. Abdhina dhâri masa ponapa? Oh, bagus, èkèdhing, Fir. Bagus, ètarèma 60 kèya. Pasèra nèka ganti? Bâh, abit palèng kaloppaèn. Ètèngghina ganti. Èngghi, Mas Aka, èstrè Bapak Abdul Karim, mator kalangkong atas hadirèpon è bâgi mangkèn, bagus Anda punya pancaran pada pagi hari ini. 60 dB saya terima di Delta Sera Lenteng Barat dengan kualitas vokal bass treble, ya. Sudah bagus. Èngghi, maso' ka Mas Firman, marè sakejjhâ' aghi'. 32 menit berlalu jam 5, dari jam 5 pagi. Gitu, Mas Aka, ganti. Èngghi. Lanjut, lanjut. Sè penting tarèma. Indra. Yo, jârèya èngghi, Bapak Irwan, mator sakalangkong, Bapak Aka. Pagi mangkèn, ampon sotè hadir dan menyempatkan diri di sela kesibukannya untuk berinteraksi di pagi hari. Ngèrèng tempat simin. Èngghi, Bapak Irwan, ganti. Ka'dinto sobung modulasina nèka. Kalau ngajuweng. Begitu. Bâdâ Pamekasan, ya. Ta' ngèdhing, Wir, lanjut, Wir. Ta' ngèdhing kok lanjut lagi. Sè bâdâ Pamekasan, Nanang Kosim, ghi. Pamekasan Gading, ya, Pak, Nanang Kosim. Oh, sareng Firman. Oh, bhunten samè, dhing kaulâ kontek rajâ kèng pancarna kènè'. Radio konè nga' osok ghântè. Oke, Tabun apa gunung? Ghi gunung can rèng Madhurâ. Can rèng Jhâbâ Madhurâ sobung gunung iku. Lenteng, Lembung Tèmor, Lenteng, berarti. Jhâbâ Tèmor. Salah, Fir. Èngghi, mon è Palapang mèrèng, mon è Pamajeng nga' osok, berarti. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Bye. Èngghi mator sakalangkong, Bang Nanang Kosim sè bâdâ è Bujur, ngèrèng standby ka'dinto ampon maso', dâ' bâktèpon absensi pagi dimulai, ngèrèng standby sadhâjâna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini hari Senin tanggal 4 Januari 2021, kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi sebelum acara Kaulia 371 dimulai. 15 menit ke depan, frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan untuk teman-teman masuk pada wilayah masing-masing biar sama-sama terpantau. Kalau ada yang kecil bisa dibantu, kalau ada yang sudah beling bisa mengulang kembali. Dipersilakan masuk dengan operator dan wilayahnya biar dicatat dengan sempurna. Pengabsen pertama saya catat Mas Indra selaku pengendali mulai tadi yang ada di Lenteng Barat, pajâgâna Nong Malang, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby Mas Indra, jhughân ghellâ' bâdâ Bang Amar, Mas Kamandano sè bâdâ è pinggiran Bogor, ngèrèng langsung standby, ya, langsung dicatat. Ngèrèng sè laèn rekan Gending Lu'-Bulu', ya, torè. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Subur bergabung, standby. 76 bergabung juga. Assalamualaikum, Cak Firman. 78, Cak Irwan di Rombia bergabung, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Andian bergabung, Pak Firman, ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Aka yang ada di Tengkina, sè bâdâ è Rombia Tèmor, mator sakalangkong. Alhamdulillah bisa tapangghi polè Mas Aka è saat ghâlâghu mangkèn ka'dinto, ngèrèng standby jhughân terpantau jhughân Bang Iyang Subur sè bâdâ è Rombia Tèmor, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam. Ahmad Dasu sè bâdâ è Sobu Karai, ngèrèng standby jhughân terpantau Mas Irwan sè dâri Rombia Tèmor, mator sakalangkong atas gabunganèpon, jhughân terpantau Bang Arjun sè dâri Monce Tèmor, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Pangandian sè bâdâ è Talaga Gending, jhughân ka'dissa' bâdâ Bang Aladin, orang nomor satu di Talaga Gending, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mamat sè bâdâ è Lenteng Bârâ'. Alhamdulillah, è arè bâri' sempet tapangghi. Standby. È bingkèngnga Pak Mamat, rekan Gending Lu'-Ghulu', ya, torè. Assalamualaikum, gabungan dari Kota Bogor satu lokal, begitu korek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panglima Kumbang bergabung. Assalamualaikum, orèng Daja, Bang Firman agabung, standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Jaka Manding bergabung, standby. Bersambung bersama Bapak BRB di Desa Bilabora Reba, ganti. Assalamualaikum, Bang Firman. Jeffrey bersama masyarakat Tanian Lanjeng ikutan standby. Assalamualaikum, Putri Marengan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pak Hambali, ka'dinto standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panglima Kumbang sè bâdâ è Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang AR sè bâdâ è Geber Saudara, atas gabunganèpon, jhughân ka'dissa' bâdâ Bang Adi Super lokal èpon sè bâdâ è titik nol dâri repeater Suara Maharani 828, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam. Sè bâdâ è Giring, Kecamatan Manding, Bapak Lengser. Ngèrèng standby jhughân Pak Jaka sè bâdâ è Manding, ngèrèng standby. Terpantau Mas BRB sè bâdâ è Bila Pora Rebbhâ. Jhughân sè siap memancarkan ka Aulia 371 melalui pengeras suara. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Jeffrey sè bâdâ è Sè bâdâ è Bhâtowan, sè bâdâ è Bhâbhâlân, jhughân masyarakat Tanian Lanceng memancarkan ka Aulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Putri sè bâdâ è Marengan sareng Mas Jojon, ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Hambali sè bâdâ è Krini, Karai, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Jhughân terpantau, waalaikumsalam. Pak Hendri sè bâdâ è Porancak, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Hambali, iyâ torè. Rekan Gending Lu'-Ghulu'. Assalamualaikum, Alfanik bergabung. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Assalamualaikum, Bang Zen Bila Pora Bârâ'. Jâ Songai agabung jhughân, Pak. Assalamualaikum, dengan Burhan gabungan. Assalamualaikum, Alfani bergabung. Assalamualaikum, Bang Sinol, Pekanbaru bergabung, standby. Assalamualaikum, Bang Riko, bergabung jhughân, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kadirkan baru Bang Asis sè bâdâ è Limbung Bârâ'. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, malar moghâ parèngna selalu aktif tiap pagi mengikuti acara Kaulia 371, jhughân absen sè pagi. Ngèrèng standby, Bang Asis. Selamat bergabung. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Joker sareng bâ'na sè bâdâ è Larangan, è Laona Ngai Malar, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Zen sè bâdâ è Bila Pora, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Pak Dohep sè bâdâ è Dâjâ Songai, Limbung Tèmor. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân sè memancarkan dari Masjid Nurul Iman. Selamat bergabung, semoga parèngna selalu aktif memancarkan Kaulia 371, ngèrèng standby jhughân terpantau sè ana' jalanan Mas Vicky sè bâdâ Lenteng Bârâ', ngèrèng standby. Jhughân akadhi bâdâ Bang Riko, ngèrèng standby jhughân Mas Dedi sè bâdâ è Medellin. Mator sakalangkong, alhamdulillah parèngè maso' è spasi sè teppa'. Mas Dedi sè bâdâ è Medellin, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Dedi, rekan Dâjâ, Pasongsongan, Ampunten, Ru-Bâru, Manding, ya, torè. Assalamualaikum, Bayu Mandala Alkarawi, standby. Keluarga bergabung, Bos Langkong, standby. Assalamualaikum, Bang Sinol, Pekalbârâ' bergabung. Assalamualaikum, Saddam Hussein bergabung. Darwin, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kang Santri ikutan standby. Assalamualaikum, Kang Hilal di Rombia Bârâ' bergabung. Assalamualaikum, Burhan. Assalamualaikum, Balawi bergabung, standby. Assalamualaikum, Sembara bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi nyarèkan, manabi ta' èsebbhut, dipersilakan mengulang. Bang Tommy sè bâdâ è Batu Kencana, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby jhughân kadhi bâdâ Bang Sigit sè bâdâ è Batuan, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Bang Sinol sè bâdâ è Betal Bârâ'. Kènè' ghâdhuwânna panjhennengngan Bang Sinol padâ pancaran, ta' akadhi biyasana, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Bang Abi Saib sè bâdâ Kalebbengan Bârâ', ngèrèng standby. Jhughân akadhi bâdâ Bang Musafir sè bâdâ è Sogian, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saddam Hussein sè bâdâ è kawasan Al-Karawi, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas Darwin, Big Boss dari Suara Maharani Group, sè bâdâ è Pamekasan, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Bang Santri sè bâdâ è Lugulu, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hilal sè bâdâ è Rombiya Bârâ', ngèrèng standby. Jhughân akadhi bâdâ Bang Sultan sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, jhughân bâdâ Bang Tayu sareng Mas Bolang, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas Ronggolawi, akadhi Mas Ronggolawi sè bâdâ è kawasan Karai, è bârâ'na Rebiter Angkasa Bersaudara, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Sembara sè bâdâ è Sobu Karai. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Sembara, yâ, torè. Bung Tomo mewakili Karawi. Karai bergabung, standby. Bung. Assalamualaikum. Lembung Bârâ' bergabung. Assalamualaikum, Al-Barokah. Lu-Kulu ikutan standby. Bye. Bung Iqbal ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banyak yang kedabling, dipersilakan mengulang. Mas Bayu sè bâdâ è Mandala Karai, ngèrèng standby. Jhughân è Lembung Bârâ', Kati Pinter Saot, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Al-Barokah sè bâdâ è Lugulu. Jhughân, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ'. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Iqbal. Bung Tomo mewakili. 2 menit. Prancak, standby. Ki Demang bergabung. Kacang Karai bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi bânnya' sè kadabling jhughân Ki Demang sè bâdâ è Karai. Abit ta' mangghi Ki Demang, malar moghâ parèngana sehat sadhâjâna. Ngèrèng standby. È bingkèngnga Ki Demang mengulang ka'dinto pasèra. Salam. Kacang Karai, Bang Firman. Bung Tomo. Kacang Karai. Paku Bumi Prancak. Jali. Waalaikumsalam wabarakatuh. Terpantau Mas Kacong Karai sè bâdâ è Karai, jhughân Mas Paku Bumi sè bâdâ è Prancak, jhughân terpantau Mas Joli sè bâdâ è Karai. Ngèrèng sè laèn mengulang, yâ, torè. Cempaka. Ada Pak Doni, Sentol Dâjâ. Ada Alfani, Gulu-Gulu, Bang Firman. Bung Koning bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Mas Darwin telah mewakili Mas Doni sè bâdâ è Sentol Dâjâ, jhughân Alfanik sè bâdâ è Lu-Gulu, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Bung Koning, maso' è spasi sè teppa', sè bâdâ è Sobu Karai, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bung Koning, yâ, torè. Pak Sudiryo, Cempaka. Larangan ikutan. Bajai terakhir, langsung pas standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Standby. Sudiryo, jân Cempaka, Bir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè Larangan, mungkin Mas Vicky, ngèrèng standby jhughân terpantau Bang Sudiryo yang telah diwakili sama Mas Jeffrey, mator sakalangkong, Bang Sudiryo sè bâdâ è Cempaka ngèrèng standby. Jhughân è Lenteng Bârâ' bâdâ Mas Jai sareng Mbak Nina, sè jhughân selalu aktif memancarkan Gaulia 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby, jhughân terpantau Mas Farid sè bâdâ è Patellon Bener Septemor, Talaga Lenteng. Ngèrèng standby. Bâkto absensi pagi ka'dinto ampon berakhir, pengabsen pertama Mas Vicky, terakhir Mas Farid sè bâdâ è Lenteng. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby untuk mengikuti Kauliah 371. Saporana sabellunna manabi bâdâ sè ta' èabsen, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabahi wa khairal masa'i wa khairal qada'i wa khairal qadar. Wa na'udzubika min syarris sabahi wa syarril masa'i wa syarril qada'i wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha, wa awsatahu najaha, wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha, farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik, wansyur alaina min rahmatik, wamnun alaina bil hifdzi wal fahmi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ik wa taqna'u bi ata'ik bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, terros jhughânan insyaallah sadhâjâna sami-sami molja'aghi Allah. Wabil akhas sadhâjâna para kiyaè, ma'kaè, kiyaji, ghuru ngajhi, ustadz, sadhâjâ jhughân para ibu nyai, tor jhughân ustadzah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para fuqaha, sadhâjâ para ulama, langkong-langkong sè sodhi nitènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn. Lerressa nè'è hari keempat è bulân Januari 2021. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sadhâjâ sè èkhlas kalabân pangorbanannèpon kaangghuy abhânto salalu dâ' ka kuliah 371 kaangghuy memperluas pancarannèpon, saè sè èpancar ulang melalui banyak frekuensi-frekuensinya Orari, frekuensi-frekuensinya Rapi, 2 meteran nèka. Saè melalui RPO Angkasa Bersaudara atau melalui RPO Maharani Group. Sè dâ' sadhâjâ operatorra, dhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong, sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughânan sadhâjâ sè memperluas pancaran kuliah ka'dinto, khususnya sè melalui FM radio atabâna melalui channel 290 Sandrios, jhughân sè langsung, sè tanpa frekuensi. Marèli kuliah 371 melalui pengeras-pengeras suara sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tor jhughân mator sakalangkong. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan Allah bisa èpaapangghi polè, bisa èpaapangghi tor èpaatemmo polè, sanaosa lèbât frekuensi. Moghâ-moghâ sanaosa lèbât frekuensi, dhâr-mandhâr sementara padâ'â kalabân sè apangghi langsung. Can istilana, "Tasma' wa ka'annaka tara." Ngèdhing mèreng sampèyan, wa ka'annaka tara. Bân saongghuna sampèyan panèka ngoladhin, nèngalènè. Kalabân arebbhân tettep sami-sami parèngè sehat. Dhân kaulâ mandhâr-mandhâr tettep parèngè sehat, barokah. Tor jhughân sadhâjâ para pencinta pendengar Kuliah 371, mandhâr jhughân èparèngana sehat, barokah. Jhughânan dâ' ka sè dâlem kabâdâ'ân songkan, saè sè bâdâ neng compo' atabâna sè bâdâ neng è dâlem perawatan è pon dokter, saè è puskesmas, neng è puskesmas atabâ neng è rumah sakit umum, mandhâr dhuliyâ èparèngè kasèhadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr abâli polè, mandhâr pulih kembali, sehat, normal, barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Apangghina neng è setiap pagi, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ tettep dâlem ajhâghânna Kuliah 371 kalabân tello' ajhâghân sè molja. Tello' ajhâghân sè dhâddhi bhândhâ rajâ. Kalabân ngarep mandhâr-mandhâr bhândhâ rajâ kèngènga hasèl sè rajâ. Kaontonganna dhân kaulâ sadhâjâ è dhunnya kantos akhèrat. Kaangghuy sami-sami ngèrèng sadhâjâna areng-sarengnga asokkor, areng-sarengnga adzikir, areng-sarengnga adzikir sè bânnya', asarengnga asokkor sè ongghu, asarengnga apola tèngka, tor abhâktè sè teppa' tor sè lerres. Adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon bâri' èparèngaghi onèng bahwa lèma' parkara sè èpojhi, lèma' parkara sè ètarèma bhâghus, sabâb dzikir panèka dâ' ka Allah, aropa'aghi èolangè polè dâri sè lèma'. Partamana, dzikir nèka bâdâ ridhona Allah. Dzikir panèka bâdâ ridhona Allah. Dzikir panèka bâdâ ridhona Allah. Dzikir panèka bâdâ ridhona Allah. Pasèra sè bânnya' dzikirra, panèka jhughân sè bânnya' kèngèng ridhona Allah. Dhâddhi manabi kaulâ bân panjhennengngan sami-sami èparèngana karidhoan sareng Allah, torè pabânnya' adzikir dâ' ka Allah. Pabânnya' adzikir dâ' ka Allah. Jhughân sè nomer duwâ', yazidu fil hirsi ala tha'at. Sè nomer duwâ', dzikir panèka ngèbâ tambâna semangat, tambâna ghâtè, ghâtè ala tha'ati, attas abhâktè dâ' ka Allah. Dzikir panèka bânnè ghun coma ghâmpangnga kèngèng ridhona Allah, bâli' dzikir panèka memberi kesemangatan, kesungguh-sungguhan, semangat yang benar, bersungguh-sungguh yang benar attas ngalakonè sadhâjâna bhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, fihi hirzun minasy syayatin. Fihi hirzun minasy syayatin. Fihi hirzun minasy syayatin. Adzikir dâ' ka Allah bisa dhâddhi pangaraksa dhâri ghudhâna sètan. Dhâddhi pangaraksa dhâri ghudhâna sètan. Orèng bânnya' dzikir nèka èkatako'è sètan. Orèng bânnya' dzikir nèka èkatako'è sètan. Orèng bânnya' dzikir nèka èkatako'è sètan. Dhâddhi torè pabânnya' adzikir ka Allah, lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan bilâ lèbâdhâ neng-kennengnganna sètan nèka. Kadhi enga' mangkèn nèka, ma'. Arè napa mangkèn nèka? Arè Sennèn. Arè Sennèn nèka mon neng Kecamatan Gending nèka bâdâ Pasar Senninan. Neng Kecamatan Gending bâdâ Pasar Senninan. Pasar setiap arè Sennèn. Nah, nèka pasar nè kennengnganna sètan. Pasar nèka kennengnganna sètan. Ya bânnè orèng-orèng sè ka pasar rowa sètan kabbhi, bhunten. Kèng sètan nè pernah neng pasar sini. Sètan nèka pernah neng pasar. Dhâddhi serrèna sètan nèka pernah neng pasar, kaulâ bân panjhennengngan torè sè ghâdhuwân hajhât dâ' ka pasar, dâlem parjhâlânan nè torè adzikir. Dâlem parjhâlânan nèka torè toro'è dzikir. Torè adzikir. Jhâ' kajâ bukan pa' akebbhi' lèsanna. Pa' akebbhi' lèsanna. Ponapa sè èkadzikir ampon la èyatorè ampon. Ponapa sè èkadzikir èyatorè. Kalimat tauhid la ilaha illallah lebbi bhâghus otabâna kalimat-kalimat sè laèn. Ghi sopajâ nèka, sopajâ kaulâ bân sampèyan salamet dâri ghudhâna sètan nèka. Sètan nèka mon la aghâghudhâ nèng è pasar nèka, ma'. Orèng kadhâng neng-enneng è pasar nèka lebbi dâri parlona. Orèng nèka pas lebbi dâri parlona nèka ka pasar nèka. Ka pasar ghun mellèya, ka pasar ghun mellèya cakalan. Cakalanna ampon la èkaollè, mesthèna kodhu palèman, nèka ghi' ta' man-palèman nèka. Èghudhâi bân sètan. Napa sè èlakonè? Ila ta' tao è pasar. Èpadâtengngè bur-lebur, èpadâtengngè gus-bhâgus, èpadâtengngè neng-senneng bi' sètan è pasar nèka. Kan dhimèn marè èparèngaghi onèng ampon. Dhimèn marè èparèngaghi onèng bahwa ca'èpon Iblis nèka, Iblis nèka andi' ana' bânnya'an sanga'. Iblis nèka andi' ana' bânnya'an sanga'. Iblis nèka andi' ana' bânnya'an sanga'. Sè è antarana dâri sè sanga' nèka, bâdâ sè anyama Zalitun. Bâdâ sè anyama Zalitun. Nah, Zalitun nèka, ca'èpon dhâbu, "Fahuwa sahibul aswaq." Zalitun nèka fahuwa sahibul aswaq. Sè andi' pasar. Dhâddhi, Zalitun nèka tugassa neng pasar. Zalitun nèka tugassa neng pasar. Tugas Zalitun nèka tugasna neng pasar. Dhâddhi, ghi' marosaka orèng-orèng sè ka pasar nèka, Ma'. Marosaka ghi' dhâghânganna. Marosaka maksodda dhâghângnga, maksod. Marosaka dhâghângnga. Marosaka pambelli-pambellina. Arosaka dhâghângnga, arosaka pambellina. Dhâddhi, sè adhâghâng èparosaka bi' sè anyama Zalitun nèka. Èparosaka dâ' remma, ghi èparosaka èparocèya. Èparocèya. Èparang-orangna nèmbhâng. Èparang-orangna ngolak. Èparocèya nèmbhâng, èparocèya ngolak, èparocèya amèterrèn. Èparocèya ajhuwâl bhârâng bhâghus. Kèng pura-pura èpabhâghus padahal jhubâ'. Nèka lakon Zalitun nèka. Dhâddhi torè pabânnya' adzikir. Sè mokka'a jhâjhuwâlânna dzikir lo. Sih, dzikir nèka neng è masjid, bânnè neng è pasar, bâ. Neng masjid nèka dzikir kan cè' pon la. Napa, tarètan? Kaulâ bân panjhennengngan adzikir neng masjid nèka. Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan nèka bettah è masjid nèka. Walaupun masjid panèka jhughân pangaraksa dâri sètan. Ana, apa bukuna dzikir è pasar? Ghi jâ-jâ kajâ. Jâ-jâ kajâ. Laèn sè dâ' ka pambelli. Palèng-palèng ghâmpang èghudhâi Zalitun nèka. Palèng ghâmpang èghudhâi Zalitun nèka. Ana'na Iblis nèka. Orèng sè ka pasar dâ' parlon. Orèng sè ka pasar dâ' parlon. Apa bâdâ orèng ajhâlân dâ' parlon? Iyâ, maksodda ta' sesuai kalabân pasar. Pasar nèka kennèng napa, kan? Pasar nèka kennèng orèng ajhâjhuwâl. Pasar nèka kennèng orèng ajhâjhuwâl, bânnè pasar nèka kennèng hiburan. Mon nyarè hiburan ka pasar nèka kan lopot nyamana. Nyarè hiburan ka pasar nèka kan lopot nyamana. Nyarè hiburan ka pasar nèka lopot nyamana. Nah, mangkana. Orèng sè tadâ' tojjhuwân bâng-ngobângè, èngko' nyompa aghâlâjâr ka pasar. Adâ' parlon. Kadhâng èngghi sè bâdâ parlona ghi' lopot dâri bâktona. Abâ' ghun tar mellèya pako. Entar ka papakowan. Saponapa kilo sampèyan mellè pako? Insyaallah ta' kèra pas abit. Nèmbhâng orèng sè ajhuwâl pako karna ta' kèra mellè pako sakintal. Ta' kèra mellè pako saton, palèng ghi' sakilo, 2 kilo. Mellè pako sakilo, mellè pako 2 kilo, la marè ta' nèngèn wis la palèman, kan. Dâ' kamma polè. Nèka sè ghi' ajhâlân sapasar. Kadhâng kèng jhât nyarè abit. Nyarè arghâna pako, mellèya pako sakilo. Nyarè arghâna pako, ètoro' ghilir papakowan. Maso' ka toko sèttong. Tanya arghâna sakèyan, ngallè ka toko laèn, tanya laèn, ngallè ka toko laèn, tanya laèn, ngallè ka toko laèn. Bhendher nemmo sè modhâ'ân. Bhendher mangghi sè modhâ'ân. Budina budi, di-budin maksodda, nemmo sè modhâ'ân. Pas mangghi sè modhâ'ân. Tapè ternyata saponapa sè modhâ'ân? Kacèk 20.000. Kacèk 50.000. Palèng ghi' kacèk yâ 2.000. Mon 5.000 la ta' kèra. Kacèk 2.000, kacèk 1.000, tanggi kacèk 500 rupiah. Kacèk 500 rupiah. Bâ, ta' nèng ngoropèn abiddhâ neng è pasar, Ma'. Apa polè ghun 500 rupiah? Sakalè ma' sajân abit, sajân abit, sajân abit, sajân paddhâng mon abâ' bit-mabit è pasar nè kèng ètèpoè Zalidun ghellâ' rowa, kèng èghudhâin Zalidun rowa. Laèn sè ajhâjhuwâl nèpo. Bânnya' nè. Pokon Zalidun nè bânnya' sukses neng pasar. Mangkana kaulâ bân sampèyan mèlè salamet dâri sètan nèka. Sètan sè ngaghudhâ'ân neng pasar nèka. Sètan sè ngaghudhâ'ân neng pasar, torè. Dzikir nèka fihi hirzun minasy syayatin. Fihi hirzun minasy syaitan. Idza kana dzakiran lillahi ta'ala. Nah. Ghân kanto bâri' kan, ghân nomer tello'. Pas sè nomer empa', fihi riqqatun fil qalbi. Fihi riqqatun fil qalbi. Dzikir panèka jhughân malemmes dâ' ka atè. Madâteng kalemmessan neng dâlem atè, dhâddhi atè nèka ta' kasar. Dhâddhi bâdâ problem napa saos, tèngka napa saos, bânnè pas emosi sabâ' è adâ', bânnè pas amarah sabâ' è adâ', bânnè pas peggel sabâ' è adâ'. Bânnè emosi sabâ' è adâ', bânnè peggel sabâ' è adâ', bânnè mara sabâ' è adâ'. Atèna kalembu'. Atèna lemmes. Atèna kalemmes, atèna kalembu'. Nèka rèng ahli dzikir. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Lebbi-lebbi tan-tarètan sadhâjâ, masalamet dzikir nèka dâ' ka atè. Masalamet dâ' ka kamonafèkan-kamonafèkan sè ghâmpang muncul bâdâ neng dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Kamonafèkan, munafik. Dhâddhi rèng ahli dzikir nèka salamet dhâri munafik. Bara'atun minan nifaq, dzikrullah, dhâbuna Kanjeng Nabi, dzikrullahi ta'ala bara'atun minan nifaq. Adzikir dâ' ka Allahu Ta'ala panèka dhâddhi lebbhârân, dhâddhi leppas, bebas minan nifaq, dhâri kamonafèkan. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Sè la enga' pasènga' mon kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy kèngènga katuma'ninaan, katennangan, kadamaian, lebbi-lebbi riqqah fil qalbi. Riqqah fil qulub. Kelembutan, lembut, lemmes. Fil qalbi, neng dâlem atè. Ta' kasar. Ta' kasar. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èdhâbuwi sareng Allah, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Mon pas bâdâ bâ'na Muhammad pas kasar atèna, mon bâdâ bâ'na Muhammad pas ghârrâ atèna, kasar atèna, pegghellân, kasar, cermeddhân, emosian, lanfaddu min haulik, yektina orèng-orèng kabbhi ro nyèmpang dhâri bâ'na, ta' kèra semma' ka bâ'na. Ta' kèra semma'. Nyèngkrè orèng-orèng kabbhi dhâri bâ'na. Mangkana karana kalembudhânna Kanjeng Nabi, karana kalembudhânna Kanjeng Nabi, èntar manossa, èntar manossa sè ta' semma'a ka Kanjeng Nabi. Bân-kèbân, bân-kèbân nèka pas ka Kanjeng Nabi nè padâna bân rèng cè' kennal la rowa. Adâ' bân-kèbân nèka buru. Adâ' bân-kèbân buru ka Kanjeng Nabi nè tadâ'. Kaulâ bân sampèyan nè ta' bân ngalenèn, nè kennalèn bâdâ bân-kèbân nè calèmot, ma'. Calèmot. Kanjeng Nabi nè napa? Bân-kèbân nè ta' buru. Minhud dawabbu falam tahrub wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani. Apa lah? Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada, wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani, minhud dawabbu falam tahrub, wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani. Minhud dawabbu falam tahrub. Bân-kèbân, bân-kèbân. Napa kabbhi ad-dawab, orèng sè aghuli-ghuli. Nèka dâ' Kanjeng Nabi nè ta' buru dâ', ma'. Tao mon Kanjeng Nabi nè lembut hati. Kanjeng Nabi nèka lembu' atèna, lemma' atèna Kanjeng Nabi, lembu'. Lembu' atèna Kanjeng Nabi. Ta' kasar. Dhâddhi jhâlânna kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè bisa andi' atè ta' kasar? Dzikir nèka. Adzikir. Adzikir, pabânnya'. Pas sè nomer lèma', tan-tarètan sadhâjâ. Teng kaulâ coba mondhudhâ, mondhudhâ nèka saos. È pagi mangkèn, lagghu' insyaallah bhâkal èbahas sè ghi' bellun lastarè neng è sabellunna nèka. Termasuk è antarana hal sè palèng rosak neng è dhâlem kaodi'ân nèka sè èpangghi'i, terakhir sè èdhâbuwâghi mon mushafun la yuqra'u. Mushaf sè ta' èbâca. Dhâbuna Allah sè la ètolès neng è buku, dhâbuna Allah sè la ètolès neng dhâlubâng, tolèsanna la èbâghi, tolèsanna la èbelli. Bânnè ghun èbâghi, la èbelli. Ternyata ghun coma èbelli, tetapi ta' pernah èbâca. Bân sè saterros-terrossa ghi' bâdâ. Sè mangkèn nèka sè terakhir, sè nomer lèma', ayyamna'ahu minal ma'asi. أن يمنعه من المعاصي. Bahwa dzikir panèka jhughân bisa nyegghâ dâ' ka orèng sè adzikir من المعاصي, dâri perbuatan-perbuatan maksiat. Dhâddhi sapa sè bânnya' dzikirra, ghâpanèka insyaallah sè bânnya' salamet dâri perbuatan-perbuatan maksiat. Èngghi ta' pas salamet total, ma. Ta' pas salamet total. Ta' pas salamet total. Maksodda napa èngghi? Ghânèka, ta' pas salamet total. Ta' pas salamet total. Sè kennengnganna sala, sè kennengnganna dhârâka, kennengnganna maksiat. Ka'dimma sè bisa salamet, ta' bisa salamet. Lako bâdâ maksiat, lako bâdâ dhârâka. Lako bâdâ dhârâka, lako bâdâ maksiat. Coma alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan sè tokang maksiat, bânnè pas dhâddhi tokang. Sè tokang maksiat bânnè pas dhâddhi tokang. Pakèng karana abâ' tacabbhur, modella jhâ' sakèng rèng tacabbhur, bânnè kèng acabbhur. Bânnè kèng acabbhur. Tacabbhur. Tacabbhur. Bânnya' salameddhâ dâri perbuatan-perbuatan maksiat. Tè, enna' pon lèma' nè. Pertama, rèng adzikirân nèka kèngèng ridhona Allah. Sajân bânnya' dzikirra, sajân bânnya' ridho sè ètarèmanè. Semangat, nambâi kasemangatan aibâdâh, nambâi semangat ato'at. Salamet dâri ghudhâna sètan. Malemmes dâ' ka atè. Nyegghâi dâri parkara-parkara maksiat. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Moghâ-moghâ dhâddhi manfaat, moghâ-moghâ dhâddhi barokah. Coma saka'ènto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna pencinta, sadhâjâna pendengar, sami-sami ta' ghun coma mendengarkan, siap kaangghuy mengamalkan. Malè bâdâ artè abâ' dhâddhi pencinta dan pendengar, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna sami-sami kèngènga kamoljâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pecinta pendengar Kuliah 371, sakèran cokop saka'ènto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi paghi mangkèn, dhâddhi manfaat tor barokah. Sambung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wa Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma' ranying, Jo. Emma, Sar. Yang subur, saleppèna sè nga' cècèr, Yang. Tangkong, sandel la, tan-tarètan jhâ' ghânjhâ'aghi, ta' tangkong. Pasèra sè andi' sandel, ta' langkong jhâ' Ma' santa' Bang Yang Subur. Nga' cècèr. Abâli. Ora, Pak, lopak cècèr, kassa'. Selain tambul, sandal bân Pak Lopak. Iyâ. Di budina dâgghi' karo. Bang, Pak Lopak pasèra sè ghâdhuwân ka'dissa' è teras. Aduh, lanjut. Pokokna saya Bang Firman. Lanjut. Assalamualaikum, Ceriuk. Anu, è kasaong, adâ' lopa'an. Bang Sinol, Bang Sinol, bâdâ è kanto Bang Sinol. Begitu. Bâdâ Bang Sinol. Adâ' molè. Lanjut. Lanjut. Aca-aca la. No, sè Bang Arjun cècèr mano'na. Adâ', adâ' rèng jhâlânan nyango mano'. Sè Yang Subur cècèr. Pasèra arèya Bang Sinol? Ghulâ, ghulâ. Bâdâ lèma Jepri cècèr. Oh, ta' onèng ghulâ Bang Sinol. Sinol bâta' albârâ' ghellâ' kènè', polana ghântè. Oh, anu, kassa'. Aghântè kapal palèng. Onèng kènè'. Ghi pon lanjut. Mon ghulâ ta' ètanya'aghi. Sampèyan ta' ètanya'aghi, lako ngatot. Oh. Terro kalèngsèr, Ki. Sèr lèngsèr. Kak Junto. Begitu boleh. Lah. Du kalè, Kak. Dimma, Bir? Bo, ma' ta' longghu ka Jumpu'. On, korang onèng ghulâ ka emma sampèyan. Romdiyâna ghântè. Bo, ka lao' kassa'. Kassa' termaso' anu kassa'. Tatangghâ semma' Yang Subur ghântè. Oh, tinggal. Bilâ ka Romdiyâ Tèmor polè. Nèka kan operator AK kan, ghi, ghântè? Lerres. Dhâbuna Yang Subur, kalèngsèr pon du kalè dâpa'. Tinggal bilâ dâpa' polè. Bânnè AK. Aja. Bukan. Bânnè AK, Abdul Karim. Oh. Èngghi. Èngghi anu, jât, kalèngsèr. Napa? Kanca kona, jât. Èngghi, maso Yang Subur nè kanca kona la, kan. Soalla lambâ' ghânèka bânnè Yang Subur. Ajhujhuluk sè Oh, èngghi. Kèng para'an, èngghi. Para' katèngghâlna karèta rè-bâri'. Iyâ, para' pon. Abit lepas kontak. Sèrrèna pon ètapangghi polè, èngghi, tapangghi polè. Lambâ' ghânèka bânnè Yang Subur, masaka ajhujhuluk sè kendhi. Oh, èngghi, èngghi. Manabi panjhennengngan kan pagghun, kan? Kalèngsèr, ana kalèngsèr, kan? Èngghi, pon. Ghâruwa. Dhâddhi ghânèka Yang Subur, polana obuwân bânnya' pas jhujhuluk ka laèn, pas dhâri sè kona, Yang Subur. Bessa, kubessa. Pon BRB, gubessa. Èdina'aghi BRB ghânèka. BRB ghânèka bilâ sè ngangghuy atènatta, ma' ajo tek-letekan ten bâbâ. Janjian bân Yang Subur. Pas ta' èntarèn. Ah, sala. Jhâ' ngantos è lorong. Korèk, èngghi ka'dinto. Èngghi, teppa'. Kobâsa. Mangkadhâ. Kobâsa. Langsung budhal. Lagu bâsa. Wis molè, molè kabeh, wis molè kabeh. Oh, enak. Jalanan buka, buka. Kobâsa. Bâdâ gelar anak jalanan. Aber. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ rang-rang molè. Kèdhi. Adem-ghârendem anak jalanan. Bang Jinol, Bang Jinol. Bang Jinol. Bang Jinol. Ada tanya, no. Lanjut, lanjut. Siapa, i? Sèra nèka? Bung bâ'na, Sèr. Sèr, Bang Sèr. Gending. Nah, lu-ghulu. Bâdâ bâ'na, Sèr. Apa yang subur? Engko' la tèdung polè ghu-lagghu. Iyâ. Jhâ' sekker la yang subur. Remma tèdung bâri' bâ'na, Bu, ta' bèrès ra. Èsaèng-saèngè, tadâ' malemma ghântè. Yang subur, bânnya' pekerjaan sèyangnga. Malemma nakaso. Ojhân. Loso. Ojhân kol 12. Oi. Tellor malem lèngsèr, Pak. Malem. Lèngsèr atana' malemma. Tanjung akar-bakar malemma. Tèdung. Korek, korek. Alias kaso ca'na rèng Tanjung, loso. Malemma akar-bakar kèya neng è talangan ghântè. Tanjung biasana bakar ikan tongkol. Iyâ, èntung kèya. Malemma. Polè sè tadâ' tegghuna. Puh, palang. Ghântè. Bi' nem-ennem. Yang subur, yang subur. Bakar ikan tongkol. Paè sè ngolok yang subur, oi. Bakar sabrâng bâdâ bhâi, bân jhâghung ghântè. Bakar kemennyan mon ta' andi' sè èbakar. Bakar ghulâ bisa, èbakar ghulâ. Jhâ' pot-rèpot rèng odi'. Wuh, sè la orèng rèpot ghi' parèpodhâ. Begitu. Abakar sabrâng. Kang Indra. Bân kacang korek. Dulit. Ari dulit ghu-lagghu kobâsa. Loger, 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 loger. Lojer. Ojhân. Ojhân, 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 ojhân. Begitu, begitu. MVG jârèya. Maka to nadem gelut. Loger, loger. Ah, arèya apa kan? Jual apa rèya? Amal apa rèya? Ento'on. Lepon, lepon, lepon. Yang saya sangka orèng ajual apa deh, yang? Begitu. Bang Irwan, monitor saya, Bang Irwan. Terus. Iyâ, iyâ, subur. Oi, apa? Pak Lengser, bârâs di Dhika Pak Lengser. Ganti. Yang subur, yang subur. Dâlem, dâlem. Torè manabi acabisa ka dâlemma Kè Lengser. Torè, torè bilâ bhâi torè. Ta' rèpot mon bân kaulâ. Langsung turun ghândhi'. Aku abhâreng bulâ, maddhâ, sè Rendra ka Kè Lengser, ngèrèng. Ser, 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 molè, Ser. Molè, Ser. Kè Lengser, sè mokka'. Pagi kaulâ sè ngonè'è bilân, kellè ma' pon bâdâ Lengser. Pagi ghânèka. Pagi. Pak Ser, Pak Ser. Duh. Jâgâ, jâgâ, Ser, jâgâ, Ser, jâgâ, Ser. Pak Lengser, la kena, Pak Lengser kena. Molè, Ser. Napa sè toghu? Akadâ PDM. Padâ, jâ' neng Lengser. Nyaor ka Ser. Tepa', tepa', tepa'. Oh, Bang Haka, lagghuna Bang Haka, siap. Kaulâ jelas bânnè Haka kena. Haka, Abdul Karim. Bânnè Haka, Haka. Orèng mangkat ta' kèra jhâlânan ghânèka. Ta' mateppa' è bengkona ghânèka kan, Ci? Si Hakim, wah. Enten yang subur, manabi lem-malem abdhina andi' acara. Mon ghu-lagghu saè. Ghu-lagghu saè. Pagi, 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 pagi. Saè. Kè Lengser tolok dulu. Pagi, ngelas. Kok ngalamè. Ser, Pak Ser. Juga. Mangkèn, Bang Haka. Ngala' kontekka, ngala' perangkatta. Ngala' kontekka, malè ambu è ngontek. Mangkèn lagghuna. Lagghu, Bas. Lagghu abhâreng kabbhi. Saya ngala' mixer. Oh. Ngala' mixer ta' kèra bâbâ. Mixer Pak Lengser 2 meter. Dina, lu ta' kebalik, kor. Ta' kèra 32. Engko' sè ngalang, engko' ngalang. Mantap. Mantap. Geser. Apa kok Lengser sè nyaota? Mata monyèng, Dik. Oh. Lem-lem curang rèya. Bâdâ, bâdâ. Duh, ma' ngepet lem lobâng abilis. Sapa rè? Nah, bâdâ. Aduh, butuh tang kontèng dhi' rèya. Sendiri ini. Hah? Indra, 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 Indra. Oi, pacaran nikah. Ghulâ andai, Indra. Anu, ngompet, ghi. Duh, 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 duh. Andai, ma' coba ghâllu, Dai, andai. Anu, mic kan èka rosak ngènjhâm dinna' kana'. Begitu. Cè' ngedâlem lagi. Mor ghânèka. Repot ka angkun congoco. Dan iki cè' nèka aku dengku monitor dhibi'. Ser, ser. Ser. Udah nyaman nèka, ta' patèyan, ta' patè sabârâ la korèk. Korèk. Kontek Pak Jung. Èngghi, ponapa ka'dinto? Ten ta' bhuto ka ajunan, bhuto ka Al Barokah. Oh ya, torè, coba dipanggil. Èngghi, mator sakalangkong. Untuk Pak Jung. Sè bâdâ è, anu, è Dhisa Kolor. Sè ka'dinto Al Barokah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mè' ètarèma Al Barokah ghândhi'. Coba dah. Mangkèn dhimèn. Al Barokah, sè bâdâ è Lu'-Ghulu', Pak Hambali bhuto ghândhi'. Roma ghellâ' ghi sampèyan ghi. Kè Al Barokah, Kè Hambali bhuto ka ajunan jhâ' pon, Kè. Kaator, direspon dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pak Hambali bhuto ka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, kator. Ya, alhamdulillah, mator sakalangkong atas repot ajunan. Bâ' lersa sè paghi' dhimèn ka'dissa' tello' lèman, sè ka'dinto ghândhi'. Napa, ponapa? Sè èpaghi' dhimèn ka'dissa' sareng ajunan bân abdhina. Bâ' lersa tello' lèman, sè ka'dinto ghândhi'. Jhâreng Firman sè nyaot. Nyaot, aku nyaot Firman. Ini Al-Barokah. Apa sèlan, Firman? Wah, bânnè, bânnè Al-Barokah. Al-Barokah ghulu-ghulu, ghândhi'. Sampèyan Pak Hambali, ghi? Ghi. Wah, kadhi napa, no? Bâdâ orèng atanya sapa sè koca' ghâdhuwân potè, napa, jâ? Monyèt potè, mothak potè. Bâ', tello' lèma'an. Ghi bâdâ la, Kar. Untuk Pak, apa, sèra pon nyamana? Ano, napa pon jhâreng taon neng taon. Pak Indra. Pak HK, Pak HK, nyaman Pak HK. Onem jam 2. Celleng bân potè ka'dinto untuk panjhennengngan ghândhi'. Terus lu. Èngghi, orèng atanya ka kaulâ. Atanya ka kaulâ, Pak Hambali. Apa tadâ' kabhâr, Pak Hambali? Ta' èdhing ghi, ghun absen neng kontak. Soro tanya'aghi. Sè potè kowa ghândhi'. Ghi, ghun sè onèng dân kaulâ, pangonèng dân kaulâ kamola ghi' jhâman na kamangkèn. Ghun sè èkaonèng macem bârna. Sè nyama bulu ka'dissa' ghun macem duwâ' sè ka'dinto untuk panjhennengngan ghândhi'. Sè kanca kassa' sè potè, soro tanya'aghi ka sampèyan. Sè ka'dinto bâdâ ghi? Ghi bâdâ sè ka'dinto ghândhi'. Ghi bâdâ è kamma bhârângnga? Bâdâ neng kon sè mèghâ ghândhi'. Ghâdhuwân anu, ghâdhuwân nomer telpon, napa kadhi napa nèka? Sè saè, manabi panjhennengngan ghâdhuwân ètelponna. Mungkin dhimèn kaulâ parèng onèng ka kompoy nèka pola mè' parèngè nomer telponna sè ka'dinto ghândhi'. Èngghi, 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 kaulâ Firman. Èngghi, parèngè onèng ka kompoyya ghânèka, nomerra. Mon nyèta sapa, Man? Mangkèn dhimèn mè' nolèssaghi, nomer saponapa'an nomer telponna ghândhi'? Nomer telpon. Olè. Bâri' mènta dimma. Catet, catet, Pak Hambali. Dhimèn ghi' ngala' anu, ka'dissa'. Mokka' buku, Fir, jhâ' ta'-santa', Fir. Huh, la. Mellèya kèna, mon bâdâ sè potè kèna. Ta' tellor ngobu apa nyaman, ro? Anu, neng rèng-rèng India, wa? Mellèya kèya, mon bâdâ sè potè. Apa sè potè? Mon bâdâ sè potè, Pak Hambali nyarèyaghi sè naèng. Mon nyèta sapa, Man? Kaulâ bhuto jhughân, poko' sè potè molus. Kemma, Pak Hambali? Ghi ngala'. Bâdâ potè kèng potè èsemmèr. Laèn mon semmèran, ta' asli. Nèka bâdâ kèng potè cèthagghâ molus. Mèna semmoran ghânèka, nyaman jhuko' semmor. Bâdâ nèka potè, cèthagghâ tho'. Mat. Potè, cèthagghâ empa'. Mattowa. Pak Hambali. Ngala' laptop, catet ka laptop tako' kalèro. Dulu ya, bâdâ ya la. Pak Hambali, kamma, Pak Hambali? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Èbâles 031-977. Terros? 085-813. Cepet, mè' ta' kanyapo'. 081-977-085-813. Kacapo', Pak Hambali. Insyaallah. Ècoba sakalè, Tong. Telpon, telpon, Pak. Telpon, telpon, bhâi, telpon. È kanto nèka penyakit-penyakit kanto nèka. Amin. Nyakètè bherrâs. 50 taon kan, ya, Pak? Saya telepon nèka. Miss call la, napa telponna? Sampèyan miss call. Sanapa budina nomorra? 23, 23. Lebbi Indra nèka. Nèka mon ghun sabâi bherrâs. Boh, atanya ghi. Mas Andi, mothak cèthagghâ potè kaulâ mellèya. Bâdâ nèka, Pak anu, Pak Subur. Monyè cèthak potè. Ana sè bâgina. Indra, potè saparo, Jan. Oi, ghu-lagghu, ta' bèrès. Potè bâdâ sèttong. Lagghu ya saè, Geng. Pacong ngoco' andi' potè polos kaulâ ka'enjâ. Mon ta' pa'-empa' la lèma' rassana. Mon ta' parcajâ lèngghi ka ka'enjâ potè polos kabbhi ghânèka. Adâ' kombinasina ghântè. Apa nèka, napa ghâllu? Maso' ghi, Hambali. Maso', maso', èngghi. Maso', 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 langsung, langsung, Pak Aka. Oh, langsung telpon, Fir. Engko' buto kèttong, Fir, sè potè, Fir. Saya buto dua. Bâgi ka Indra sèttong, yang subur. Hah? Bâgi ka Indra sèttong, buto sè potè, ya. Kaulâ buto dua nèka, pokok lakè' kabbhi ghântè. Oh, oke. Enten tadâ' mon pokok ta' ojhân yang subur. Mon lan-jhâlânna kan onèng pèyan kon kèlèngsèr. Onèngan molaè lambâ' ghânèka kaulâ. Ma' ta' onènga, dâ' kaulâ ngonè'è ghi' bhuru ngaterraghi ghânèka. Sè nyoson alatta kaulâ nèka. Kaulâ ma' pon bâdâ kona lèngsèr kaulâ. Palèmanna dâri lèngsèr. Marè Isa ka ka'enjâ ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Kaulâ ta' onèng dâpa' molè, tan. Mon ka Giring, Kecamatan Manding, can lèngsèr, guys. Ora mon amaèna kaca-kanca bân kaulâ. Jhâ' bu'-sibu', nyaman nojjhu ghântè. Duh, Pak Aka, ngobrol ka sarung, ya, apa nyaman, to? Apa nyaman, Pak Aka? Mon Pak Aka, Pak Aka, nuragi Pak Subur, Pak Aka. Anu, mon iyâ kan bâdâ monyèt potè kabbhi, ya, anu, napa nyaman? Bangsa lutong kassa'. Polana bentu'na padâ kèng buru laèn. Mon lutong kan telleng, logeddhâ nga' sè potè kassa' pon. Beda bân mothak ka. Ghântè. Rajâ rènggi. Nèka bâdâ rajâna, nèka bâdâ anu. Potè kèya. Ghântè. Pokok potè kaulâ andi' ka'enjâ. Sèttong, duwâ', tello', empa'. Andi' nem-ennem kaulâ potè ka'enjâ. Polos potèna. Tadâ' kombinasi tè'-bintè' kanan kanto, potè polos asli ghântè. Napa yang subur? Potè polos. Andi' kaulâ ka'enjâ, nem-ennem. Èghibâ Bobi bâri' tong. Bobi Talango kanto ghârâ bâri'. Samotor ghântè. Oh, anu, kontek. Ca'èpon bârna potè polos, kaulâ ghâdhuwân. Potè polos sadhâjâ, bânnya'na nem-ennem ghântè. Keramik. Enten. Dârâ laot ghântè. Terus merah bibir. Padâna kètèran potè ghântè. Oh, kodhung mèra. Ta' mèra bibir. Oh, mèra bibir. Mèra bibir bâdâ. Tergantung pesanan. Sinter tembus. Saka'dinto ghântè. Wiki ngobo yang subur, sè mèra bibir. Wah, aternak, saya berternak di sini. Pellung berternak, poter bâli berternak, ghântè. Sutarna can, Ka'? Enḍâ', bânnya' ongghu rè, Ka', jârèya to. Bânnya' ongghu, no'-mano' itu sè ghus-bhâghus. Èntarè mon bhuto. Saya ta' congoto, dâ'. Bânnya' breaker lu'-bilu', mon saya bâdâna. Tako' kecewa ka kanca. Jhâ' ta' todus ka ca-kanca mon yang subur, todus ka atè dhibi' mon atè kalèpèk ghântè. Lu', lu', lu'. Breaker sè bilu', bilu' napa, Pak Subur? Bâ'na sè buntu. Ah. Apa breaker, Yai? Breaker. Breaker, breaker. Yâ, mobat la. Ber-geleber, breaker èko, can yang subur. Geleber bilu', èbuntu', Kèng. Bagi yang subur, kepuasan pelanggan adalah nomor satu. Kan sè ka'dinto yang subur. Iya, betul. Èngghi, lerres. Ha. Bâri' ghibâ Sigit, sè bâto kencana kassa'. Sajhudhu budhu'na. Terro ngobuwâ ca'na. Bânnya' ghi' aèrèm polè, ghârâ. Ghântè. Oh, èngghi. Sè can yang subur, Bang Indra. Anda puas, kasih tahu teman. Anda tidak puas, kasih tahu saya. Aduh, ana'. Pelayanan yang terbaik. Yang subur memang mengerti teman. Iya, betul. Itu banyak orang ini ndak ada apanya, itu ndak ada buktinya bicara besar. Kalau saya, ndak. Satu kata pasti ada. Begitu, ganti. Betul, betul, èngghi. Ghulâ, Bang Indra, Bang Opet, selaku tetangga Bang Subur memang demikian. Ketika beliau masuk menjadi breaker yang saat ini aktif lagi, memang seperti itu adanya. Iya, betul. Kalau pribadi saya, itu tanya burung, banyak memang saya. Itu biu empat. Nori kepala hitam bicara juga itu. Satu, julang emas yang besar itu. Ndak ada se-Madura ini burung saya. Silahkan main-main ke Yang Subur biar tahu Yang Subur punya burung apa. Begitu, ganti. Satu yang tidak diberikan cuman Yang Subur, yang punya keluarga. Main ke sini biar tahu. Oh, ngomong-ngomong banyak burungnya Yang Subur. Betul atau tidak? Ah, ke sini main-main, ganti. Yang Subur. Mano' ponapa ka'dinto? Sè sa-Madhurâ tadâ' ka'dinto. Namanya julang emas. Besar ka'dinto. Makannya ringan kadhâng kaulâ. Nasè' èkeppel, ghu-lagghu, rè-sorè, du keppel, bèrès, ganti. Oh, èngghi. Jadi, satu-satunya è panjhennengngan ka'dinto ghi. Napa? Julang emas ka'dinto. Oke, kaulâ sè ghâdhuwân. Lerres dân kaulâ sè ghâdhuwân. Mon ghun pèra' lèn-jhâlânan-lèn-jhâlânan kaulâ ta' tapangghi sareng julang emas kadhi sè dân kaulâ, ganti. Ponèka. Hoi. Enḍâ' Indra ini buto. Main ke sini, kalau kepingin tahu buktinya, silahkan bermain-main. Apa, ndak kenal di udara saja, di darat. Itu kalau senang burung, lihat-lihat di sini, insya Allah lengkap burung apapun, ganti. Oh, èngghi. Bang Opet, andi' kèya burung masè. Kèng sakonè' ka'dinto. Sè mèkkèr è bâdâna ka'dinto. Burung napa'an ka'dinto? Ta' patè onèng kanyamana kassa'. Jhâ' bâdâ è dâlem korong. Kaulâ sè senneng burung sè bâk rajâ. Mon pèkkadhiyâ koju' kassa' padâna ocèyan-ocèyan, ta' senneng dhân kaulâ ngobu. Asennengngan sè bisa bicara, ghântè. Oh, èngghi. Èngghi. Ta' onèng masè dinopet ya napa? Mon Firman ta' ngobu enten. Bang Indra masè ngobu jhughân masè. Èngghi, macem-macem soalla. Ngobu itu. Hati. Èngghi mon ta' senneng jhâ' catorè mano'. Bâji' ghântè. Ngono ngobu itu, ngghi. Ngobu, pon. Ngobu, mon pèra' ngobuwâ. Mon sèttong nangghung. Orèng senneng bu-obuwân bânnè sèttong. Panapa' 50 bighi' palèng sakonè' ghântè. Ta' empa' nga' dhin yang subur, nem-nem kabbhi. Iyâ, sè potè nem-nem, laènna bânnya'. Bânnya' èn-laènna, cem-macem, mon amaèna. Pas mangkat, pong-pong ta' jhâlânan yang subur ghântè. Ngampongnga subur. Ih, kanto. Ma' pèra' bersuap-suap di udara. Ta' bhâghus atarètan è udara malolo, ka darat bertemu. Oh, ini yang subur. Kan begitu, ghântè. Bir, bir. Bir. Firman Lelutung, ghi. Oh, orèng makanè mano', ghi. Firman ngobu sèttong, Indra. Kèng budun duwâ'ân. Oh, laèn. Buruna dâduwâ', patogu sè dâduwâ'. Ta' nèng maso' ka emma kassa'. Hansip di luar. Atellor. Tellor dâduwâ'. Kel barokah. Eri kebala Al-Barokah. Oh, sèngko' Kè Al-Barokah. Polana bhuto Kè Hambali, ajhuwâlâ napa sè potè, yâ? Lutung. Lutung. Arbani. Oh, anu. Sè andi' Mandala. Aduh, kawasan. Haka, Bang, haka. Balik. Oh, bilâ? Lagghuna mangkèn. Taon èngghi mangkèn. Tako' antigal ghâmpang, anu polè ghânèka la, kèlèng sèrra ghâllu. Tako' punya aktivitas darat yang subur, ghântè. Oh, urusanna kaulâ mon lèngsèr, ta' kèra maka emma ghânèka pèra' bâri'. Ngesson ngorèngè andi'na orèng. Bânnè andi'na dhibi' sonna, èpakon ngorèngè andi'na kancana è lalangon. Mangkèn toju' ghânèka. Coba olok mangkèn, poko' ta' ngallè ka 410 mon ta' bâdâ. Oh, èngghi. Pon ghellâ' tadâ' masè. Kalèngsèr, kalèngsèr. Ka 410 ghânèka, mon ta' temmo ngakak ka 410. Oh, èngghi. Tèngghâl ghâmpang yang subur. Ghulâ lagghu' ka sèyang anu ka sèyang subur. Napa? Kumpolan. Kumpolan ca-kanca ghuru ka Rebbhu maso', pon, la. Tèngghâl, pon. Sè pentèng sampèyan onèng ka Ruda. Rè marè dhuhur ajhâlân yang subur. Èngghi, èngghi, torè. Torè. Mon ghi' ta' andi' peluang, mon ghâdhuwân peluang, sè ta' andi' kabâdâ'ân è budi, ngèrèng lan-jhâlânan. Kaca-kanca ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Ghi' torè yang subur. Entar ka Sennèn, ka Gending. Mè' ghi' ta' notop yang subur. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng bân kaulâ. Lan-jhâlânanna ka 410 lu, mè' kaposang. Kaulâ jhur koncèna neng ka'issa' bân lèngsèr. Dâ' sadhâjâ para ca-kanca yang subur nyo'ona pamit. Abâliyâ ka 410, tako' èlok-kolok dhâggi'. Assalamualaikum.